Parlamentu Nasionál konkorda ho desizaun governu ne'ebé hasai rezolusaun ida hodi promove utilizasaun Tais Timor iha serimónia formál sira. Iha fulan kotuk governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova ona projetu rezolusaun ida hodi autoriza entidade hotu, inklui funsionáriu no instituisaun públiku sira, tenke utiliza tais iha atividade governu, inklui serimónia formál sira. Membru Parlamentu Nasionál, Deputada Cedelizia Faria dos Santos konsidera ne'e desizaun ida ne'ebé iha méritu no louvavel, tanba tais reprezenta patrimóniu ida ho valór boot, no hetan rekoñesimentu nu'udar patrimóniu kulturál husi UNESCO. Rezolusaun ida-ne'e loke pasu pozitivu ida hodi promove, valoriza no prezerva uza símbolu sira nu'udar identidade nasionál. No mês passado, o governo aprovou uma resolução que orientou de que todas as entidades, incluindo os funcionários, deviam vestir o tais uma vez por semana. Consideramos esta uma iniciativa meritória e louvável, tendo em conta que o tais de Timor-Leste representa um património cultural de grande valor e foi reconhecido como património cultural pela UNESCO. Esta resolução abre-se um passo positivo para a promoção, valorização e preservação do uso do tais como símbolo da nossa identidade nacional. Como representante do povo, gostaríamos de solicitar ao governo uma atenção especial quanto à implementação desta medida. Entendemos que o tais deve obrigatoriamente feita pela nossa artesã e proibido de usa estampagem industrial do tais ou tais printing, uma vez que o reconhecimento pelo UNESCO valoriza procedimento e processo de produção artesanal e local. Essa medida é fundamental para preservar e continuar o trabalho do nosso artesã como principais produtores e guardiã deste saber tradicional e manter o seu valor cultural, histórico e símbolo. E valorizar também o trabalho de nossa amada irmã que trabalha na área de produção do tais. Falamos sobre o plano do governo. Nune'e nia parte sujere ba governu atu fó atensaun espesiál ba implementasaun medida refere, tanba medida ne'e fundamentál atu prezerva Timor-Leste nia valór kulturál no simbolizmu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.